Күндү көрөөччүлэр, ийэ тылын иитинэн улуус киинин айылҕааны уран тарбахтаах араас дьарыктаах эбээлэрин түмсүүтүн айар быыстапкалара тэриллибит. Айылҕаана айылҕааналар икки сылтан ордук туос ураһа тигиитигэр үлэлээбиттэр. Төһө да пандемия кэмигэр дьиэҕэ хаайтардалар дьарыктарын тохтоппокко өссө элбэҕи айан чочуйан таһарбыттарын бар дьонугар көрдөрөлөр билиһиннэрэллэр. Айылҕааналар быыстапкаларын туһунан билигин кэлэр сюжекка билсэбит. Айылҕааналар аан бастаан эрэл дьиэ кэргэни кытта ситимнээхтик үлэлииртэн саҕалаабыттар. Эбэлэр айылҕаҕа сырыттахха сиэри-туому тутуһары билиһиннэрэн, от-мас суолтатын кэпсээн, эмтээх оттору үөрэтэн, оҕолор сэҥээриилэрин ылбыттар. Онтон сыыйа-баайа хайысхаларын кэҥэтэн, иистэнэр, уруһуйдуур буолбуттар. Түмсүүгэ кэлиэхпэр диэри иннэ диэни илиибэр туппатах киһи бастакы үлэм Чаппараак диэн Октябрина Ивановна кэпсиир. Билигин ордук кыбытыылаах ииһи ордорорун бэлиэтиир. Бу мин мамам олохтон барыан иннинэ бэйэтин массыынатын көтөөн киллэрбитэ. Онтуката эргэ баҕайыка этэ. Ону мин бу кыбытыгынан. Бу массыынатын иһэ барыта баар маллар. Барыта туттубут маллар сылдьаллар. Кыптыйдара байдары. Дьэ бу манна кэлэн бараммын бу барытын тиктим. Олох кэмсиммэппин. Олох үөрэ-үөрэбин тигэбин. Уонтан тахса сыл усталаах туратыгар айылҕааналар иис-уус бара эйгэтин баһылаатылар. Бүгүҥҥү быыстапкаҕа турбут үлэлэр сабыс-саҥа айыллыбыт айымньылар. Айылҕа материала бэйэтэ туспа кэпсээннээҕин, хатыласпат кэрэлээҕин Мария Ивановна оҥоһуктарыгар көрүөххэ сөп. Мин Хадаайыга Хадаайы диэн сиргэ тэллэйдии барбытым дьиҥнээх тэллэй үргүө. Мэлийэн-мэлийэн хааман-хааман баран арахиньяны олоро түспүтүм бу. Бу маннык оруобуна бу бэйэтинэн сиргэ сытар эбит. Барыта өлбүт хатыҥ гиэнэ буолан быһан тоһутан иҥин ыларга уустуктардаах гынан баран иһин биир туохтаан кэлэр. Онтон дьиэбэр киллэрэн бараммын бу маннык икки өттүн быһан уонна бу маннык бэрэс көрөргө үчүгэй буоллун диэн бэрэстээх оҥоттордум. Түмсүү чилиэттэрэ бары да олус иллээхтэр. Олохтон туораабыт дьүөгэлэрин Елена Петровнаны, Анна Иннокентьевнаны, Клара Петровнаны куруук ахтабыт, суохтуубут дэһэллэр. Түмсүүлээхпит үчүгэй, түмсүүлээх буолан сэргэхпит, бэйэ-бэйэбитин хайдах олорбутун билсэбит уонна үөрүүлээх күннэрбитигэр даҕаны ол хомолтолоох да күннэрбитигэр диэбит курдук хайдах эрэ бары чугас чугасыһан бэйэ-бэйэбитин өйөнсөбүт. Төһө даҕаны олордорбут, билигин хаамай олохпут эргиэр киинэ бу түмсүбүт. Бу курдук иис-уус бары көрүҥүн баһылаан бэйэлэригэр саҥаттан саҥаны арыйар айылҕааналар өссө да былааннара элбэх, айар-тутар баҕалара үгүс. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.